Iọkwe koṃ otemjej, ilo jọteen rainin bar juon alen, Alele program ioon mejatoto, eṃōj an ḷeor itok mejatoto in. Ilo jọteen in rainin, Alele program enaaj likḷọk jabdewōt wāween ko rej pād ilo program in, āinwōt jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, im al ko, aolep men ko program in ej kōṃṃani ekkā ioon mejatoto in, jepojak in naaj liwaj kiiō ilo iien in. Eḷaptata kōn ri bwebwenato ro kab bwebwenato ko aer, ej jet iaan bwebwenato ko rekabwilōñlōñ jọteen in, kōn men in program in ej rōjañ jabdewōt ro rej pād iturin radio ko nejier ñan aer roñjake im pād ippān program in ṃaanḷọk ñan jeṃḷọkin. Ilo iien in kiiō, jej itok bwe jen kōpeḷḷọk iien in kōn juon iaan title in al ko ekkā aer kōpeḷḷọk program in, im ej itok jān Overnighter, jeran al eo ebuñbuñ ainikier kōn title ṇe Peeṃṃan Kabjere. Jouj im baj roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō. Ilo iien in kiiō, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj letok al eo ej bwilik ṃaan program in adwōj, eo im enaaj itok jān Wūjae String Band ak jeran al eo jān aelōñ in Wūjae, kōn title ṇe Peeṃṃan Kabjere, epen unek eo an aelōñ kein. Jouj im roñjake ṃōk. Jej itok kiiō bwe jen kōjepḷaak awa in likḷọk ñan bukwi im taujin iiō likḷọk jān rainin, bwe jen bōktok juon iaan jabōn kōnnaan ko ebuñbuñ im ewōr kajjitōk kake ñan program in ilo iien in. Kōn men in, naaj jouj im roñjake an operate in juon turn back the clock ioon mejatoto in likḷọk ñan bukwi bukwi im taujin iiō jān rainin kōn title in al ṇe aer, Kōrọọl Awa in Likḷọk. Ilo iien in kiiō, jepojak bwe jen likḷọke jabōn kōnnaan eo ear itok kajjitōk ikijjien ioon mejatoto in. Ewōr an program in tōmak im kōjatdikdik bwe aolep ro ear iwōj naan in rōjañ ñan er, eṃōj aer jitōṃanṃan iturin radio ko kiiō. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān aelōñ in Wūjae kōn al eo raar likḷọke ioon, ejjab aelōñ in Wūjae. Kōrọọl Awa in Likḷọk, turn back the clock. Bar jino. Iọkwe koṃ otemjej. Iọkwe koṃ otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto eṃōj an ḷeor itok mejatoto in kiiō. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im itok ñan program in, ikōṇaan bōk iien in kiiō ilo etan Alele Museum eo adwōj kab aolep ri jerbal ro ie ñan amwōj karuwainene jabdewōt ri alwōj ak ri roñjake ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in ñan adwōj koba ippān doon ilo minit kein rej pedotok ñan an program in ṃakūtkūt ioon mejatoto in im lewōj ainikien ri bwebwenato, naan ko kajjitōk kaki ilo jabōn kōnnaan ko, al ko im kōjjeḷā ko ñe elōñ, āinwōt iien otemjej ñe program in ej pād ioon mejatoto in. Kiiō ilo iien in, jekōṇaan rōjañ jabdewōt armej bwe ren pād iturin radio ko nejier im roñjake wāween an naaj program in peḷḷọk ioon mejatoto in. Jej itok kiiō bwe jen bwilik ṃaan program in ad kōn al eo ekkā an bwilik ṃaan program in im ej itok jān jeran al eo jān aelōñ in Wūjae, iuṃwin title ṇe Peeṃṃan Kabjere, epen unek eo an aelōñ kein. Jouj im roñjake. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān aelōñ in Wūjae, āinwōt ke raar bwilik ṃaan program in an Alele, program ioon mejatoto, kōn al eo ebwe an eṃṃan im eṃṃan adwōj kar roñjake. Kiiō ilo iien in jenaaj kōjepḷaak awa in ad, ak men ṇe rej ba turn back the clock ioon mejatoto in ñan bukwi im taujin iiō likḷọk jān rainin. Kōn men in, ilo iien in, Ipojak bwe in leḷọk iien in ñan Operation 1 jar eo me ekkā aer kōjepḷaak awa in ad ñan bukwi bukwi im taujin iiōlikḷọk jān rainin ñan ad maroñ bōktok juon iaan jabōn kōnnaan ko ear itok kajjitōk kaki bwe program in en kōmeḷeḷeiki. Kiiō koṃ naaj jouj im roñjake ṃōk kōrọọl awa in likḷọk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Operation 1, āinwōt ke eṃōj ad wōt tōpar bukwi bukwi im taujin iiōlikḷọk jān rainin ñan ad nōōrtok juon iaan jabōn kōnnaan ko ebwe an ḷap peḷaakier im utiej im buñbuñ ilo jeḷā ko ad in kajjioñ tipdiki joñan wōt an program in maroñ ekkar ñan kajjitōk ko raar iiōk tok program in. Kiiō naan eo jepojak in katak kake ak roñjake ilo jọteen in ej eñin kōbwinep. Naan in kōbwinep ej juon naan kileplep im ebwe an ḷap kōn men in program in ej rejañ jabdewōt ri bwebwenato bwe ren rejetak program in ilowaan kōmeḷeḷeiki ikijjien kajjiṃwe im kakkobaba ko eḷaññe elōñ jaki tok ñan Alele in ami. Ilo jọteen in rainin, ear itok juon kajjitōk eo ekadik special ñan program in, im kajjitōk in ej juon kajjitōk eo ebarāinwōt bwe an pen meḷeḷe ko ie, āinwōt ke naan in ej juon naan eo epen kōmeḷeḷeiki, kōnke ej ruo aeran ej pād ioon āne eṃōrā, im ej barāinwōt joorkatkat ioon lọmeto. Naan eo ear itok kajjitōk kake ej eñin kōbwinep. Naan in kōbwinep, ekkar ñan an program in meḷeḷe kake, naan in ej ruo ṃweñan ak ruo aeran. Kōbwinep eo juon ej pād ioon āne eṃōrā, im eo juon ej pād ioon meto. Aolepen kōbwinep kein ruo rej kijḷọk wōt juon meḷeḷe, meñe juon ioon āne eṃōrā im juon ioon meto, ak rej jiṃor kōmeḷeḷeik juon wōt unin kōttōpar. Kiiō, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, kōbwinep eo ioon āne eṃōrā, jej lo ippān jine ko ak karuk ko me ṇa etaer jine ko ioon bok ak ilik im iar jiṃor kwōmaroñ lo roñ ko roñ in baru kein, jine kein. Im ilowaan jine kein kōb, rejāmin kōb jiṃwe ṃaanḷọk wōt, āinwōt ad lale ilo roñ ko roñ ier, ak kain kōb eo rej kōjerbale ej eñin ilo naan in jej katak kake ilo jọteen in, kōbwinep. Wāween naan in kōbwinep, ajri ro kab ro rej jañin kar meḷeḷe, eḷaññe koṃ naaj baj iwōj ñan ioon bok ilik kab iar, koṃ naaj lale bwe roñ ko roñ in jine ko reoktak jān aolep roñ in karuk ko rej kōb ippān ijet im ijoko rekabokbok. Aolep karuk ko rej kōb ekkā aer kōb kajjiṃwe leḷọk, eḷaññe ejjab kajjiṃwe ṃaanḷọk, ṃae ijo kwōnaaj tōpare ñe kwōj kūpiji, ak rejāmin āinwōt roñ in jine kein, bwe roñ in jine kein rej erreilil, rejjab wanlaḷḷọk wōt im jiṃwe ṃaanḷọk wōt, ak rej kōbtok kōbtak im addeboulul leḷọk ṃae iien eo me ebar jejjet ijen raar jino kōb ie ijo kwōnaaj jibwe baru eo ie in. Meñe enaaj errọọlọọl 10 jiṃa alen aṃ rọọl ippān roñ eṇ im kūpiji. Bōtaab kwōn keememej bwe kōbwinep ej kōbwin jine, kwōnaaj bar jibwe jine eṇ kajjien leḷọk wōt ijeṇ ekar jino kōb ie. Meñe erreilil roñ in roñ in. Eḷaññe jej itok ñan meḷeḷe eo ikijjien an jine in kūpij roñ eo roñ in im jab jiṃwe ṃaanḷọk wōt ak leḷọk ak ebboilil innām un eo eñin bwe lọle ḷapḷap ej ijo im ejiṃwe tata eḷaññe kwōnaaj jepḷaak ioon meto im pukot ijo kwaar jepewa jāne eḷaññe kwaar peḷọk ilo meto im aelōñ eo kwaar kōttōparḷọk ekar jab jejjet. Jet iaan ri jerakrōk ro eḷap aer jeḷā ilo laḷ in ad, rekōn pukpukot lọle ḷapḷap center eo an aelōñ kein. Im pukot unaak ṇe eḷaptata bwe ebar ejjeḷọk unaak ilo meto, dedeḷọk unaak ṇe ilo lọle ḷapḷap im jepḷaak ioon meto jān unaak ṇe ñan aelōñ eo rekar jepewa jāne. Ñe kwaar baj jerakrōk ikōtaan Wōjjā ḷọk ñan Utrōk im kwaar jepewa im peḷọk im uwi jet im ñe kajjien eñ im rak, Kwōj aikuj pukot lọleḷapḷap ej ṃōj naak jepḷaak ioon meto jāne kajjiṃwe ñan ijo kwaar peḷọk jāne. Ej āinwōt roñ in jine in, eḷaññe ej jino kōb ej ebbeelel bōtaab, ijo kwōnaaj jibwe ie ejja ijo wōt ear jino kōb ie, ijoke iuṃwin bok laḷḷọk. Kakadede eo an kōbwiniep in ej waḷọk āinwōt in ej ba, jine in ej kōb tarkijet, kōbwiniep e kōbwine bwinjolik. Kōbwiniep eo itumeto kwōnaaj loe ippān unakin bao ḷapḷap eo, im bao in ej make wōt ḷap iaan unak in bao otemjej ko rej pād ilo meto, ilo peḷaakin meto ṇe ad. Unin kōnke ilo unak in ekoba bao in aolep aelōñ, ekāniñeañ bao in aelōñ ko eñ, rōk, ekērōkeañ bao in aelōñ ko eñ, eketak bao in Rālik, eketo bao in Ratak, im ḷak lọleḷapḷap, erro ej kōṃṃane wāween in, jine ko rej kōṃṃane iien e kōbwiniep. Kwōnaaj lo bwe unak in joñan an mijil āinwōt aelōñ, ijoke ejjab utiej männin ak ettā im rejjab unaak ṃaanḷọk wōt im iiṃ aer wōnṃaanḷọk āinwōt unak in bwebwe ko im ḷōjabōl ko im unak ko kwōj lukwarkwari rekadik ṃōkaj, ak rej errøøløl āinwōt libwin jine ko iien e. Rej et, rej kōbwiniep kōnke men ko rej unaki ejjab awal wōt ak ekoba awal, net, ikaallo im ek ko reperan ilo jet, erro jej koba im nit ijeṇ im wāween an mour kein pād ijeṇ ak men kein bao kein rej unaki, unak mejeljel in rej errọlọl āinwōt libwin jine in. Ejāmin koba aolep mour kein wōj me rekkūk ilke jān utrōk, ak rejāmin koba ikipiniep eoon, ak rejāmin koba like jān ānewetak, ak ijo mour kein wōj renaaj koba ie im nit im ajal ej lọleḷapḷap. Eḷaññe kwōkōṇaan jeḷā ewi lọleḷapḷap, jouj im tar ṃōk jet iaan ri bwebwenato ro ad im kajjitōk ippāer. Program in ejāmin kwaḷọk kōnke eḷap loraan bwebwenato, jet ri bwebwenato rej ba lọleḷapḷap ej meto ko irōk ikōtaan Jālwōj im Aelōñḷapḷap im Ijinrōkeañḷọk, ak jet ri bwebwenato rej ba kōtaan Ṃōṇōḷḷap im Kuwajleen ej lọleḷapḷap eo ṇe, innām Alele ej errā ippāer aolep, ak baj kwe eo ri kajjitōk, kwōnaaj jouj im kajjitōk ippān ri bwebwenato rein ia in lọleḷapḷap epād ie. Eḷaññe eṃṃool ke lọleḷapḷap ej pād ikōtaan Aelōñḷapḷap im Jālwōj, ekwe ijo kwōnaaj lo unaak ḷapḷap in ej pād ie in. Ak eḷaññe ej pād ikōtaan Ṃōṇōḷḷap im Kuwajleen, ak Aelōñḷapḷap, ijo in kwōnaaj lo unaak kijoñjoñ ṇe me mejel in wōt aelōñ ej kōbwiniep ie. Ilo jet iien ko remootḷọk, jaar roñjake elōñ ri bwebwenato raar kōmeḷeḷeik bwe bao kaṇe ijeṇe rej nitin kuk. Program in ej errā ie 100%, ijoke ilo ṃweñan eo rejet ej wanlōñtak kake ikijjien naan in kōbwiniep. Etke mejel, ej mejel unaak in ijin kōnke ekoba bao in aelōñ otemjej, erro jej kōbwiniep ijeṇ im kaalikkar ke lọleḷapḷap eṇ. Jabdewōt ro ri jerakrōk, eḷaññe rej lo unaak in, rej kajjiṃwe jāne im jepḷaak ioon meto, eḷaññe raar jepewa jān ijo raar ḷōmṇak in kōttōpare. Etke jenaaj jeḷā ke unaak in bao ḷapḷap in ej kōbwiniep? Unaak eo kōnke wāween an unaak im eṃṃakūt ejjab jiṃwe ṃaanḷọk wōt, ak ej errọlọl im adboolul āinwōt roñ in jine eo ej pād ioon bok ene. Un eo bwe unaak ḷapḷap in en jab jiṃwe ṃaanḷọk wōt, im bao kein männin unaak in ren jab wōnṃaanḷọk wōt, ak jeḷak lale rej errọlọl āinwōt libwin jine ko iien e, kōnke ijin unaak in ej errọlọl ie, ekoba awal, net, ikaallo, im aolep ek ko ej reperan ilo jet me bao ej kōttōpari. Ewōr iien bwe unaak in en kanooj alikkar ikōtaan idik eḷap, añōneañ im rak, ekkar ñan iien ko rūtto ro raar karōki ilo jeḷā ko aer. Ekkar ñan jeḷā an rūtto ro, Ejjeḷọk jikin ilo meto im aolepen ek kein wōj im ri kein koba ippān doon ak bao kein rej wūnaaki remaroñ in nitie ak kukie, eḷaññe ejjab ilo lọle ḷapḷap in wōt an Ṃajeḷ Island im ej pād ikōtaan Rālik im Ratak. Ñan ad meḷeḷe ke wūnaak in ej wūnaak eo ej kōbwinep im ej kaalikkar lọle ḷapḷap eo an aelōñ kein. Kwōnaaj ḷak lale ej juon wūnaak eo emejel im joñan an mejel āinwōt juon āne kein karuo ettā mennin im ejjab utiej im bao kein ie rej jāmin kālōñḷọk ak renaaj penpen wōt ioon dān im ban jeplikḷọk uwaer unin kōn ke rej kōbwinep im kaalikkar ke ijin ej ijo in ekoba bao in aolepen aelōñ ie raar kāto, raar ketak, raar kānikiañ, raar kōrkiañ, emet kōbwinep ilo lọle ḷapḷap in. Ej kaalikkar ke ej center eo an meto ṇe adeañ. Jet kein meḷeḷe im Alele in ej kobaḷọk ippān meḷeḷe ko jet im rej uwaanḷọk wōt kein. Ekkar ñan jeḷā ko rej pād ilo Alele rainin, ikijjien wōt naan eo im ear itok kajjitōk kake bwe program in en wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ikijjien wōt naan ṇe kōbwinep. Program in ekōṇaan āliji im kōmeḷeḷeik ajri ro kab ro rej jañin kar roñ bwe kōbwinep in ejjab pād wōt ioon āne ak ej barāinwōt pād imeto ippān wūnaak ḷapḷap ṇe. Ñan rein im naan in ekar itok jān er, ewōr an program in kōjatdikdik bwe ebwe ami kar roñjake meḷeḷe in epen koṃ ar letok. Ijoke, eḷaññe ejjab ju būruemi, jouj im tar jabdewōt ri jeḷā ñan aer kōmeḷeḷeik ñan koṃ meḷeḷe ko reṃwilaḷḷọk me kwōj pukpukoti āinwōt an bao kein pukpukot kōtaan aelōñ kein. Im naaj bōkitok kajjiṃwe ko wōj eḷaññe ewōr ñan program in bwe men eo program in ej kōttare in jān jabdewōt ri bwebwenato ikijjien naan kein koṃij letok kab ko ej likḷọk ioon mejatoto in. Ekwe, ilo iien in jabdewōt bwe eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin bwebwenato in ad, im kōnke lolok jab ankilaad jenaaj errā im wōnṃaanḷọk wōt jāne, bōtaab ewōr ad tōmak bwe ro raar kajjitōk ebwe an ju būrueir ikijjien naan in. Ilo iien in kiiō, jenaaj itok bwe jen kōpeḷḷọk juon al eo enaaj kajekōṃṃan kōj wōj ālikin ad wōj kar roñjake kōbwinep. Im al in ej peḷḷọk kiiō ej title in Juon Alen im ej peḷḷọk jān Operation 1. Ṃōttan al ko rekar peḷḷọk ilo Lutōk Kobban Alele eo āliktata ad wōj. Im eḷaññe kwōj jañin roñjake, jouj im roñjake ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kiiō ñan Operation 1 kōn title in Juon Alen. Ilo iien in kiiō, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im ṃokta jān ad roñjake ainikien ri bwebwenato eo epojak in jarjar ioon mejatoto in, ekwe jenaaj kọkuk kōj wōj kōn juon al eo enaaj itok jān Naṃdik Rainbow Runner, iuṃwin title ṇe ej Kij Wōt Bukwi Ellōḷḷe im Jitōñḷọk Aelōñ in Kujjae. Jouj im roñjake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān Naṃdik eo ṇa etan Naṃdik Rainbow Runner kōn al eo rekar kōpeḷḷọke me ej kūtbuuj Ṃajeḷ in kab Kujjae. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er. Ak kiiō inaaj leḷọk mejatoto in ñan ri bwebwenato in ad wōj eo im ekar pojak tok bwe en kōmeḷeḷeik naaj bwebwenato eo an ñan kōj eo im ewōr an program in tōmak bwe ej juon bwebwenato eo ewōr tokjān im jej aikuj roñjake. Mister Samuel Bwillale epād ioon mejatoto in kiiō im enaaj kōmeḷeḷeik aorōk in wa in ñan ro otemjej rej roñjake peḷḷọkin program in ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in. Jouj im roñjake ṃōk. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato in āinwōt an kar bōktok aorōk in wa in im kakeememej kōj wōj kake ke men in aorōk eo eḷaptata ilo laḷ in ad ej wa in ad. program in kab kōjwōj ri roñjake jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ḷōḷḷap in jemadwōj eo im ekar kwaḷọk juon bwebwenato eo eṃool im eaorōk im ej ṃweiien laḷ in ad. E? Ilo iien in kiiō, ri bwebwenato eo adwōj ilo jọteen rainin eṃōj an pād ioon mejatoto in kiiō. Ipojak in leḷọk mejatoto in ñan e, ñan an wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk bwebwenato eo ear kōpooj ñan iien in. Kōn men in, ilo iien in inaaj leḷọk mejatoto in ñan Mister Jeklik Jacob, eo im epād ioon mejatoto in im enaaj kwaḷọk bwebwenato in an kijjien Ledik ro Nejin Jọlikep. Jouj im roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato in adwōj, Mister Jeklik Jacob, kōn an kar bōktok bwebwenato Ledik ro Nejin Jọlikep me rej pād ilo aelōñ in Likiep, ñan kar kōjwōj bwe jen roñjake ilo jọteen in. Ijoke jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō, ālikin ad kaṃṃoolole im leḷọk kaṃṃoolol eḷap ñan e, im itok ñan bar juon al eo enaaj peḷḷọk jān Operation 1 kōn taitōḷ ṇe Juon Alen. Jouj im baj roñjake ṃōk. Ilo iien in, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Operation 1 kōn al eo raar kōjañe ñan kōjwōj, ej ṃōttan al ko raar waḷọk ilo tab Todio ilo iiō eo kiiō ej ilọk. Jen ba al ko āliktata raar jarjar ioon mejatoto ṇe an WHO ikijjien tab Todio ekar waḷọk ilo iiō eo kiiō. Jej wōnṃaanḷọk wōt kiiō im jenaaj bar bōktok juon al ṃokta jān ad ibwid. Emootḷọk men ṇe en kar juon ṃaan, joḷọk, joḷọk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān aelōñ in Naṃdik eo im raar bōktok taitōḷ ṇe ej Kijwōt Bukien Lōḷḷe. Juon al eo eṃṃan adwōj kar roñjake im kiiō ālikin ad leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan kumi in al in, jenaaj eṃṃakūt ioon mejatoto in im itok wōt kiiō ñan ad bōklōñtak ri bwebwenato eo, eo ekar pojak kōn bwebwenato eo an ñan jọteen in rainin. Innām ilo iien in Mister Jeklik Jacob jān aelōñ in Likiep epād ioon mejatoto in im enaaj bōktok bwebwenato Ledik ro Nejin Jọlikep. Kōn men in ilo iien in inaaj jakeḷọk mejatoto in ñan Mister Jeklik Jacob. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato eo, Jeklik Jacob, āinwōt an kar bōktok Ledik ro Nejin Jọlikep im karoñ kōjwōj kake, im kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol e ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān e im bar kōpeḷḷọk juon al eo enaaj kepaaktok jeṃḷọkin program in adwōj, im al in enaaj itok jān Jikettemle, iuṃwin taitōḷ ṇe Itok Ṃōk ñan Alele. Naan in kaṃṃoolol jān kōjwōj ej ilọk ñan jeran al in, ekadik eṃṃan taitōḷ in al eo aer, bwe eṃool eḷaññe elōñ aṃ kajjitōk kwōj aikuj jibadektok Alele. Kōn men in jej kaṃṃoolol er kōn al eo eṃṃan me raar kōpeḷḷọke ilo mejatoto in ñan kōjwōj. Ilo iien in kiiō, āinwōt adwōj kile im lo ke eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad, kōn men in naan ko āliktata jān program in ñan jabdewōt ri roñjake ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Bwe ṃokta jān adwōj jijetḷọk jān mejatoto in, program in ej rōjañ eok ñan wiik in laḷ, ejja ilo iien in wōt, im dial ṇe kab awa in, Alele program ioon mejatoto, kab ro otemjej ṃōttan ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, jouj naaj bar ippān doon ioon mejatoto in ñe eṃṃan. Jouj im jepḷaaktok im kobatok ippān program in ilo wiik in laḷ. Iọkwe koṃ otemjej ilo iien in. Eñin Alele program ioon mejatoto eṃōj an bar jepḷaaktok ñan an bōkwōj elōñ kain ko rej waḷọk ilo program in, āinwōt ami kōn lo ilo iien ko remootḷọk. Ṃoktata program in ej karuwainene jabdewōt ro rej pād iturin TV ko nejier ilo peḷaakin Tuesday in ñan adwōj bar juon alen koba ippān doon im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in im naaj lale ṃakūtkūt ko wōj. Program in eṃōj an kōpooji ñan aer jarjar ioon mejatoto in kiiō im bōkwōj ñan koṃ ri-alwōj ikijjien ta ko wōj renaaj waḷọk ilo program in an jọteen in rainin. Ikōṇaan kaalikkar ñan koṃ jabdewōt ro rej pād iturin radio ak TV ko nejier im kōmeḷeḷeik koṃ bwe ilo jọteen in rainin elōñ ainikien bwebwenato koṃ naaj roñ. Koṃ naaj barāinwōt roñjake peḷḷọkin al ko kab ikkure ko wōj renaaj bar waḷọk. Ejja ilo program in wōt im jabōn kōnnaan ko repojak in bar jarjar āinwōt ami kōn lo ṃokta. Ijoke ikōṇaan kōjeḷāik koṃ bwe ewōr juon ikkure enaaj waḷọk jān aelōñ in Aelōñḷapḷap, Oja, eo im ekar waḷọk ilo Lutōk Kobban Alele ilo 84 eo kōn kōttōpar eo an ḷōṃaro nejin Lōktañūr ñan ture ear in Aelōñḷapḷap. Bwebwenato in ej juon eo ebwe an kabwilōñlōñ. Eḷaññe koṃ naaj lukkuun jijet likatōttōt im lale wāween an eṃṃakūt kar kōttōpar in, juon kōttōpar eo ebuñbuñ im ear pedped ioon mour an Lōktañūr kab ḷōṃaro nejin. Im ālikin jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan elōñ eṃṃakūt ko wōj repojak in naaj waḷọk ilo mejatoto in. Kiiō ñan bōktok jinoin adwōj wōnṃaanḷọk wōt im naaj lale ilo TV ko nejid, ewōr juon ikkure enaaj waḷọk jān ḷadik ro jān aelōñ in Aur im epojak ñan an jarjar ioon mejatoto in kiiō. Ñan ro rej pād iturin TV ko nejier, koṃ naaj baj jouj im lale ṃōk wāween an kar ḷadik rein nejid jān aelōñ in Aur ṃakūtkūt ke raar bōktok program in aer ilo iien eo ekar Lutōk Kobban Alele. Jouj im naaj baj lale ṃōk. Ilo iien in kiiō, Alele program ioon mejatoto enaaj kōṃṃane jidik an kōjjeḷā ikijjien eṃṃakūt ko an wiik in laḷ. Im ñan ro otemjej rej pād iturin TV ko nejier, program in ej kōjeḷāik koṃ bwe ilo wiik in laḷ enaaj bōktok part eo kein karuo ilo bwebwenato eo kōn eokūbwij eo ak kōttōpar eo an ḷōṃaro nejin Lōktañūr ñan ture ear in Aelōñḷapḷap. Part in kein karuo ej pedped ioon bwebwenato eo kōn jibke kab lenkar. Innām koṃ naaj jijet iturin radio ko ilo wiik in laḷ ṃōk bwe koṃwin lale wāween an naaj kar jebro kōṃṃani wōtar kein wōj an reppen ñan likao in jibke. Bwebwenato in ej bar juon eo ebuñbuñ. Im ejja ilo iien eṇ wōt enaaj bar pād ioon mejatoto in ippān bwebwenato in, bwebwenato eo kōn ḷibbein pāāt me ear waḷọk ilo aelōñ in Wūjae. Juon iaan ri bwebwenato rein ad me ebuñbuñ enaaj kajjioñ bōktok bwebwenato in ñan kōj wōj im kabwilōñ kōj kōn bwebwenato in ekar waḷọk ilo aelōñ in Wūjae me rej ṇa etan ḷibbein pāāt. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk bwe jen roñjake juon al jān jarin al eo ebuñbuñ ilo jeḷā kake ilo peḷaakin aelōñ kein bwe al ko aer rekadik eṃṃan. Kōn men in, jouj im lale ṃōk wāween aer ṃakūtkūt kab roñjake ṃōk. Enaaj peḷḷọk juon al kiiō jān jarin ṇa etaer Laura Sattler. Jouj im roñjake ṃōk im lale. Ilo iien in kiiō jejāmin alwōj wōt im roñjake, ak jej aikuj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Laura Sattler kōn al eo ebwe an ikōṃōjṃōj raar bōktok ioon mejatoto in kiiō. Innām jenaaj itok kiiō ñan ad turn back the clock ak kōjepḷaak awa in ad ñan 1000 iiō likḷọk jān rainin ñan adwōj bar waat juon iaan jabōn kōnnaan ko ebwe an ṃwilaḷ im depakpak meḷeḷein. Eḷaññe kwōpād ijeṇe baj jouj im roñjake ṃōk an naaj program in likḷọk eō. Kiiō ilo jọteen in, jej katak kōn ṃōṃaal ilo jiṃwin waan. Ikōṇaan āliji bwe en polel an jabdewōt ri-alwōj kab ri-roñjake meḷeḷe kake. Naan eo in jej pojak in roñjake ej ṃōṃaal ilo jiṃwin waan. Naan in juon naan ebwe an ḷap, ebwe an buñbuñ, depakpak im utiej ilo mour an armej. Meḷeḷein naan in ṃōṃaal ilo jiṃwin waan ej juon eṃṃaan eo ri-jekjek, āinwōt ke jej roñ ke ṃōṃaal ilo jiṃwin waan, ej make kāālōt kain bōlbōl rot eo ej kōṃṃane. Ilo an jerbale bōlbōl in wa in ej jeke, āinwōt ad jeḷā ke elōñ bōlbōl ko, jokālōt in ej pād. Eḷaññe ebōd an kāālōt, ekwe, enaaj an wōt jerata eo. Ak eḷaññe ejiṃwe an kāālōt, enaaj an wōt jeraaṃṃan eo. Kōnke ilo jekjek wa, ewōr ruo naan rej pād ilo jeṃḷọkin kāālōt eo aṃ ilo kain bōlbōl eo kwōj kōṃṃane. Eḷaññe ejiṃwe jekjek eo kwōj kōṃṃane, ekwe waan kōjban eok. Ak eḷaññe ebōd jekjek eo kwōj kōṃṃane, kwō lukkuun jeḷā ke waan kọkkure eok. Innām men eo eaorōk ilo bwebwenato in, ṃōṃaal ilo jiṃwin waan, jokālōt eo aṃ ñan bōlbōl eo kwōj kōṃṃane. Naan in, ṃōṃaal ilo jiṃwin waan, ej pedped ioon mour an kajjojo armej eṃṃaan eḷaptata. Kōnke aolep eṃṃaan ri-jekjek rejāmin jekjek waan, ṃokta jān aer jekjek rej jokālōt kain bōlbōl rot eo rej bōktok. Āinwōt aṃ jeḷā ke, ak āinwōt aō jeḷā ke elōñ kain bōlbōl, juon ṇe aḷọk eṇ an jekad, ewōr juon bōlbōl rej ṇa etan tojeik, ebar wōr juon bōlbōl an ri-jekjek rej ṇa etan ṃwijitbọk. Aolep kain bōlbōl kein rej pād ippān juon ri-jekjek im ejeḷā. Kōn men in, eḷaññe ejiṃwe an jokālōt jekjek eo ej aikuji, ekkar ñan an watōk im kōtmāne bwe wa eo ej jeke en juon waan kōjbanbōn, ekwe, enaaj door ḷōmṇak eo an ilo bōlbōl eo an. A eḷaññe enaaj bōd an jokālōt, ekwe wa in enaaj juon waan kọkkure im ejāmin e wōt, ak e koba ippān nukun eo an. Kōn men in eaorōk bwe jabdewōt eṃṃaan rej jekjek, ren jekjek ioon naan in ṃōṃaal ilo jiṃwin waan. Men eo kwaar kāālōte ak bōlbōl eo kwaar kāālōte, kwōnaaj amāne. Eḷaññe eṃṃan, jeraaṃṃan, eḷaññe enana, jerata. Ewōr ruo naan rej ban jepel jān doon ilo mour an armej kōrā im eṃṃaan. Ilo mour an eṃṃaan ñan ri-jekjek, eñin ṃōṃaal ilo jiṃwin waan. Im ilo mour in kōrā, kōrā im ankill, naan kein rej uwaer wōt juon ilo aer jepel, im juon ej jerbal ippān eṃṃaan ilo mour ko aer, juon ej jerbal ippān kōrā ilo mour ko aer. Kiiō ṇe, jen kajjioñ ṃōk lale. Kōrā im ankill, ejjeḷọk oktak jān ṃōṃaal ilo jiṃwin waan. Elōñ kain kil ko kōrā rej kōṃṃani. Im e eo ej make jokālōt kain kilōt eo ej mour kake raan otemjej. Eḷaññe ejiṃwe an kāālōt kil eo ej mour kake bwe en juon kōrā im ankill, ekwe kil eo ekar kāālōte enaaj kōjeraaṃṃane. Ak kil eo ekar kāālōte ñe ebōd, enaaj kōjerataiki. Ejjeḷọk oktak jān jet eṃṃaan ro rej kāālōt bōlbōl eo rekōṇaan jeke. Kōrā im ankill ej kapilōk jabdewōt kōrā ro jined ipeḷaakin Ṃajeḷ in rainin, kab taujin iiō ḷọk kar jān rainin, bwe jabdewōt kain eṃṃakūt ko ilo mour juon kōrā ej kāālōti, enaaj amāne tokjān. Jen waanjoñak ṃōk kōn bujek an kōrā. Eḷaññe juon kōrā ekōṇaan aḷeak raan otemjej, ekwe aḷeak eo an enaaj kaalikkar ta, jeraaṃṃan ke, jerata ke. A eḷaññe ekōṇaan bujek, barāinwōt bujek eo an enaaj kaalikkar ta, jeraaṃṃan ke, jerata ke. Kōn men in, bujek eo aṃ, kwe juon kōrā eo jinen aelōñ kein, enaaj bōk wōj ñan eok tokjān kāālōt eo aṃ. Ejja barāinwōt ilo jekjek. Kwe juon eṃṃaan kwōj jekjek, bōlbōl eo kwōj kōṃṃane, enaaj kaalikkar ñan eok eḷaññe waan kōjban eok kwe, ak waan kọkkure eok kwe. Naan in ejjab kāāl, program in ej bōktok ioon mejatoto ñan jabdewōt ro rej pād ilo TV ko, bwe kōj jen reilikḷọk ñan taujin taujin iiō likḷọk jān rainin āinwōt ke eṃōj turn back the clock, ak kōjepḷaak awa in ad, bwe jen waaj ta kobban iiō ko wōj relōñ remootḷọk. Jeḷā ko an rūtto ro ad, rekar jab jet jeḷā rekkaddu im dik jet ña kiiō. Elōñ wōt im lōñ al naan program in kōmeḷeḷeik armej ro rej roñjake kab ro rej aluje, bwe jeḷā kein ad ebwe aer kōllibak im ḷap depakpak jān ad maroñ meḷeḷe rainin im jān ad maroñ jeḷā. Wōn rein renaaj jeḷā kōn peḷaakin jeḷā ko ad, armej ro raar jitdaṃ kapeel. Eḷaññe jaar jab jitdaṃ, jenaaj roñjaki ak jejāmin meḷeḷe kōn repeltakier. Innām naan in, ṃōṃaanlo jiṃwin waan, ebwe an juon naan eḷap. Ewōr juon naan in kapilōk an rūtto ro ekōn pād ilikin naan kein ruo. Ṃōṃaanlo jiṃwin waan kab kōrāem ankil. Kōnke naan kein ruo rej pedped im wawa ioon jokālōt an juon armej, eṃṃaan ak kōrā. Ewōr juon naan in kapilōk eo rūtto ro rekōn letok bwe en kakkōl eok ñe kwe eṃṃaan, bwe kwōn jokālōt kōjparok kain bwilbwil rot eo kwōj kōṃṃane. Ak eḷaññe kwe kōrā, kwōn jokālōt kōjparok kain bujek rot eo kwōj ḷōmṇak bwe eṃṃan me enaaj kōjeraaṃṃan eok. Ekwe, rekōn kapilōk kāālōt in aer kōn juon naan ej ba, kōpopo ilo bojaṃ. Bwe eḷaññe kwōj jab kōpopo ilo bojaṃ, ekwe, bujen bujek eo aṃ enaaj kōjerataik eok. Ak bujen jekjek eo aṃ enaaj barāinwōt lewōj waan kọkkure ñan eok. Kōn men in, ṃool ke ewōr jokālōt ippād eṃṃaan im kōrā jān doon. Āinwōt bar laḷ ko wōj ipeḷaakid ilo laḷ in. Jokālōt men in ej men in aorōk eo ñan juon armej. Ijoke jen keememej bwe jen jab bōk jokālōt in ilo ad anemkwōj ilo ejjeḷọk wāween. Jen anemkwōj in kāālōt ilo ad kōpopo ilo bojad bwe en jab mejeḷjeḷḷọk. Naan in kōpopo ilo bojad me ej kapilōk naan kein ruo, ṃōṃaanlo jiṃwin waan kab kōrāem ankil, ej pedped ioon ro rej jerakrōk im kōttōpar jān aelōñ ñan aelōñ. Koṃ kadik jeḷā bwe ewōr juon bujen aelōñ eo me ekkā ad ektake bwe eḷaññe kwōnaaj ir jān boj in im jab kōpopo ilo bojaṃ, ekwe, kwōj eo eo in jaiok, ejāmin āne eo im raan iaan, enaaj ḷak raan kwōj toḷọk jān āne eo etke kwaar jab kōpopo ilo bojaṃ im jitōñ boj eo bujen aelōñ. Ekwe ejja bar āinwōt ilo an wanlōñtak naan in ṃōṃaanlo jiṃwin waan kab kōrāem ankil ebuul an anemkwōj. Ijoke kwōn jab meḷọkḷọk bwe kwōn jab anemkwōj ilo ejjeḷọk wāween, ak kwōj anemkwōj ilo juon wāween kōjparok eo etiljek. Im rūtto ro raar bar loe im letok naan in kōpopo ilo bojaṃ ñe kwe ṇe eṃṃaan ak kwe kōrā, bwe jerbal eo kab kāālōt eo aṃ en eṃṃan ñan kwe kab ñan nukun eo aṃ. Kōn men in, Alele program ioon mejatoto, ke ej jelṃae koṃ ri-alwōj otemjej ilo DUD in, kab ro rej roñjake ipeḷaakin Ṃajeḷ in, ej kapilōk kōj wōj. Jekdọọn ta kwe, eṃṃaan ke kōrā ke, eḷaññe kōrā kwe, ekwe kōrāem ankil, likūti kōl ko, ak eḷaññe eṃṃaan kwe, ekwe lali bwilbwil ko rejejjet im jiṃwe me renaaj kōjeraaṃṃan eok. Ejja bar āinwōt ñan kōrā ro jined. Rūtto ro raar jab jebar in aijo im kidi men kein ilo aer jajeḷọkjeṇ. Ak aolep men kein wōj koṃij roñjake me jej turn back the clock ñan e im bōkitok ioon mejatoto in bwe jen karoñ koṃ ak kalo koṃ, rej men ko ewōr tokjāer im ṃweiie laḷ in ad jān rūtto ro ad kab ri kōṃanṃan eo an laḷ in ad. Kōn men in, naan eo in, program in ekar kōpooje ñan ad wōj roñjake ilo jọteen in ej Ṃōṃaanlo Jiṃwin Waan. Program in ej kapilōk eok eḷaññe kwe eṃṃaan. Jojo kōjparok ilo aṃ kāālōt kain jekjek rot kwōj kōṃṃane. Im eḷaññe kwe kōrā, ekadik mālij ad roñ ke kōrā im ankiḷ, kōl ko wōj rej pād ippaṃ. Kilen kōjeraaṃṃan kab kilen kōjerataik eok make rej pād ippaṃ wōt. Men kein rej jiṃor karreoḷọk kōjwōj ñan adwōj meḷeḷe ta eo jen kōṃṃane ilo rainin. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe naan kein ruo me reban jepel jān doon kar lukkuun naan eo program in ej bōktok im karoñ kōjwōj kake ej pedped ioon mour an eṃṃaan bwe jabdewōt eṃṃaan rej jekjek ilo laḷ in ad rainin bwe kwōkōṇaan jek laḷ in aṃ bwe en juon laḷ eo kwōj kōtmāne bwe enaaj jeraaṃṃan ñan eok. Ekwe, kōboboḷ bōjām jeṇe. Māāl ṇe aṃ en jejjet ñan ḷam eo kwōj karōke bwe ḷam eo enaaj bōk wōt jeraaṃṃan ñan eok kab ñan ilju eo aṃ im an nukun eo aṃ. Ejja barāinwōt ñan kōrā, lale koṃ ar meḷọkḷọk liṃaro jinen aelōñ kein bwe ej bar wōr wōt iaḷ in kōboboḷ bōjami ilo peimi bwe eḷaññe bujek ko rejjab jejjet ak ḷam ko im kōl ko, ekwe renaaj kōjerataik kwe kab nukun eo aṃ, ak renaaj kōjeraaṃṃan eok ñe ejiṃwe im jejjet. Ewōr adwōj kōtmāne bwe naan in program in ekar bōktok ej juon naan eo eṃṃan armej ej aluje peḷḷọkin im roñjake jān program in ej kapilōk kōjwōj kake āinwōt ke tōre in an Alele pād ioon mejatoto bwe en letok joñan wōt an maroñ kapilōk kōjwōj ekkar ñan jeḷā ko ad. Ekwe, ejeṃḷọk bwebwenato eo me program in ekar watōke im karōk bwe enaaj wōnṃae koṃ kake ilo TV ko nejimi ilo jọteen in rainin. Kiiō jenaaj itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im naaj lale eṃṃakūt in bwebwenato eo ikijjien lōktañūr im ḷōṃaro nejin kōn kōttōpar eo aer ñan rear, part 1. Āinwōt ami kar roñ an program in likḷọk ilo jet minit remootḷọk, kiiō jej itok bwe jen lo peḷḷọkin ilo TV ko nejimi. Jouj im likatōttōt ṃōk im lale an eṃṃakūt program in kiiō. Ilo iien in program in ekōṇaan bōk iien in ilo etar wōj im leḷọk naan in kaṃṃoolol ñan jar eo raar itok jān Wōja ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap im kajjioñ kōṃṃane kar wāween kōttōpar eo an lōñtakūr im ḷōṃaro nejin ñan je tūrear in Aelōñḷapḷap. Āinwōt ad wōj kar lo ilo eṃṃakūt eo ej juon bwebwenato eo ekabwilōñlōñ. Im elōñ men ko jaar bōki jān bwebwenato eo kab eṃṃakūt ko an ikijjien an kar ḷōṃaro nejin lōñtakūr jibadek rear. Jaar lo bwe pokake eḷap ekar pād ippān Irooj ḷapḷap Jebro itok jān an kar pokake jinen kab kapilōk kuwōj an. Juon bwebwenato eo ebuñbuñ im eḷap im ej ṃweien laḷ in ad eaorōk bwe en kapilōk kōjwōj ikijjien pokake ro jined. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol er kōn bwebwenato eo eṃṃan wōt raar kōṃṃane ioon mejatoto in ak program in ear bōke ilo iien eo ke ekar lutōk kobban Alele 84 ilo gymnasium eo an Marshall Islands High School im kōjparok ñan iien in bwe jen lale wāween an kar eṃṃakūt. Kiiō ioon mejatoto in epād juon iaan ri bwebwenato ro ad im enaaj waḷọk ilo TV ko nejimi kiiō im koṃ naaj loe Mister Bremo J. John jān Aelōñḷapḷap enaaj bōktok bwebwenato in Limen Ijekra ilo TV ko nejid kiiō kōn men in program in ej rōjañ eok ṃōk ñan aṃ naaj jitōṃanṃan im lale wāween an ḷōḷḷap in jemadwōj kōmeḷeḷeik bwebwenato kōn Limen Ijekra. Jouj im lale ṃōk. Kajjioñ ṃōk. Program in kiiō. Ojak, ña ij ba kōnnaan, kōnnaan. Kwōj jino wōt aō kōnnaan. Eñin ej Eo kōbōj eo an ḷōṃaro naaj lōktañūr, raar kōttōpar tūrear in Aelōñḷapḷap, ijo rej ba je. Eta? Ilo iien in, eṃōj an jino eṃṃakūt eo ilo kōttōpar eo ñan rear ippān ḷōṃaro naaj lōktañūr. Kiiō ej kajjitōk eo an lōktañūr bwe en uwe ippān ḷōṃaro nejin, ejjeḷọk juon ear ektake. Ekkar ñan kajjitōk in unin kōn an lōñ ṃweien im bwilọkjkwōj im kōṃṃan aer naaj ruṃwij in tōkeak ilo kōttōpar eo aer. Jabro ej ḷeo kein karuwatimjuon im diktata naaj lōktañūr ear pokake jinen. Kein Jabro ej ḷeo kein kajoñoul im diktata iaan ḷōṃaro naaj lōktañūr e wōt ear pokake jinen im ektake ekkar ñan kajjitōk eo an. Ilo iien in, lōktañūr ej jino an kwaḷọk wūjle ilo wa ko ad, ejja ilo iien in wōt aolep men ko ṃweien wa raar karōki im jaar jino jeḷā kaki ṃaantak ñan rainin. Ilo iien in, ej jino jok wūjle ilo wa in, im jān iien eo ñan rainin, jej kōjerbal wūjle ilo wa ko ad. Ke Jabro im jinen erro ar jino jerak, erro ar jabdik im kōttōpar rear ekkar ñan plan eo an lōḷḷap in. Eñṇe ke Jabro im jinen rej jino aerro jerak im peḷḷọk ilo bwilim kōmmakwōjkwōj eo an ḷōṃaro nejin joñoul ke raar kōttōpar je tūrear in Aelōñḷapḷap. Ejja ilo iien in wōt ear waḷọk jerbal in Ḷaetmur eo im Jabro ear kōṃṃane ñan tūṃur ḷeo erūtto jein, āinwōt an kar jab pokake kajjitōk ko an jinen ikijjien an kar ektake ñan rear. Ālikin kōṃṃane jerbal in Ḷaetmur in, tūṃur ear etal wōt im jibadek je ear ḷōmṇak enaaj kar e eo etōpar rear ṃoktata. Ejab wōt ke eḷak itaakḷọk, ije Jabro ej ibwe meto im ba, Jabro edele rear, ekōṃanṃan eoon aejet, ekwe armej. Kōn men in rej eñiñini jān iien eo im ba, Irooj ḷapḷap Jabro. Ajri raṇ, ke koṃij roñjake an kōrā ṇe ba dipekāak, meḷeḷein dipekāak, ijeṇ baḷe ṇe tōt ie ñe ej dedeḷọk an jerak wūjle in. Meḷeḷein jojo, to kaṇ ruo iṃaan jabōnjeṇ, jeṇmjeṇ ilo kaabaj eṇ, ej pād jurear ilo kubaak. Koṃij roñ an kōrā ṇe ba jirukli, meḷeḷein jirukli, aḷaḷ eṇ ettōt iepeen ie me ej dāpij wūjle eṇ bwe en ettōr wa eṇ. Men ṇe kōrā ṇe ej ba kiju, aḷaḷ aetoktok ṇe ej jutak, me koṃij lo an jerak wūjle ṇe ie, bwe en maroñ ettōr wa eṇ im kōttōparḷọk ijo ej ettōr ñan e. Jọmur, koṃij roñjake an kōrā eṇ ba jọmur. T eṇ ej ilọk jān ṃaan kiju eṇ ñan ṃaan wa eṇ T jeṇ im jeṇ. Koṃ naaj lo ruo T, etaer jọmur. Kiiō L in ej ba tokubaak. Meḷeḷein ajri raṇ, T eṇ jān ṃaan kiju eṇ ej tōptōp tōkḷọk ñan kubaak eṇ bwe en jab eoḷọk kiju eṇ kab wōjḷā eṇ. Etan men ṇe tokubaak. Wūjḷā. Koṃij lo wōt an kōrā ṇe ineekḷọk wūjḷā kileplep ṇe, men ṇe me rej jerake bwe en kab kōttur wa eṇ bwe en maroñ tōpar ijeṇ ej ilọk ñan e. Kiiō men eo āliktata ṇe ej jebwe. Ta ṇe jebwe ajri raṇ? Men ṇe liō ṇe ej jibwe im kajiṃwe an wa ṇe ettōr ilo an wa ṇe jerak wūjḷā im dedeḷọk men otemjej. Ekwe jebwe ṇe ej men eo ej kajiṃwe wa ṇe ṇe. Ilo iien in kiiō jenaaj leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato eo ear waḷọk ioon mejatoto in kiiō, eo ej Mister Bremo Jejoon jān aelōñ in Aelōñḷapḷap. Kōn an kar bōktok bwebwenato eo eṃṃan im ekabwilōñlōñ ilo ad wōj kar lale wāween an bwebwenato kake. Innām kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk roñjake juon al enaaj peḷḷọk jān Marshall Islands High School. Ilo iien in kiiō jekōṇaan bōk iien in im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Bremo Jejoon jān aelōñ in Aelōñḷapḷap eo ear bōktok bwebwenato eo an im kabwilōñ kōj wōj ioon mejatoto in ilo kar jọteen in rainin. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj roñjake juon al jān Education Department eo renaaj kōpeḷḷọke kiiō ioon mejatoto in kōn men in jenaaj jouj im baj roñjake ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri bwebwenato eo ear pād ioon mejatoto in kiiō im jouj ad roñjake bwebwenato eo an, Mister Bremo Jejoon jān aelōñ in Aelōñḷapḷap, kōn juon bwebwenato eo ebwe an kabwilōñlōñ im eṃṃan ñan ad wōj kar roñjake im lale. Im ilo iien in kiiō ikōṇaan bar jiroñ koṃ kōn jeran al in epojak in naaj wanlōñtak kiiō bwe jar in ej jar eo jān Education Department, iuṃwin tōl im oṇaake eo an Leander Meḷḷan. Ilo iien in jekōṇaan bōk im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Bremo Jejoon, ri bwebwenato eo ej kab jeṃḷọk ad wōj lo an kar waḷọk ioon mejatoto ilo TV ko nejid ilo jọteen in rainin kōn juon bwebwenato eo ebwe an kabwilōñlōñ im kab eṃṃan ñan ad wōj lale. Im ilo iien in kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj roñ al jān Education Department. Ministry. Ejjañin kar bar ba tok ālik. Ilo iien in kiiō jenaaj leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol ñan Mister Bremo Jejoon, ri bwebwenato eo jān aelōñ in Aelōñḷapḷap eo ear bōktok bwebwenato eo an im jouj ad loe ilo TV ko nejid ilo jọteen in rainin ke juon bwebwenato eḷap an kabwilōñlōñ im eṃṃan. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj roñjake jet al ko jān Ministry eo an Education eo im raar bōktok ilo iien eo ear lutōk kobban Alele iuṃwin Alele in ke jouj ad loe aolepen eṃṃakūt ko aer iuṃwin tōl im oṇaake an Mister Leander Meḷḷan kab ri-al rein wōj ṃōttan kōrā im eṃṃaan ro raar kwaḷọk wāween aer ṃakūtkūt iuṃwin Alele eo. Jouj im lale ṃōk. Jej bōk iien in kiiō im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo ilo Ministry eo an Education āinwōt ad wōj kar lo peḷḷọkin kōjañjañ ko raar kōṃakūtkūti kab ainikien al ko aer ioon mejatoto in. Kiiō jenaaj itok ñan ad kōjeṃḷọk iien in ad kōn men in naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jino jen naaj rainin im wōnṃaanḷọk āinwōt ilo iien ko remootḷọk ilo jọteen in Juje otemjej, program in enaaj pād ioon mejatoto in āinwōt ami kar loe ilo jọteen in. Jekōṇaan rōjañ jabdewōt armej bwe ren pojak ṃae ilo iien otemjej eḷaññe ej wanlōñtak. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan National Park Services eo, ijo im ej sponsor e Alele kab aolepen program kein wōj Alele ej kōṃṃani. Jebarāinwōt kōṇaan leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan corporation eo an Jokin, Tape Room, kōn an kar bukilōñtak pija in etto ko jej jab loi ilo jinoin kar program in. Naan in kaṃṃoolol ej barāinwōt ilọk ñan Robert Reimers Enterprises eo im ej kūkki im kōjparok ṃantin Ṃajeḷ eo adwōj ilo adwōj mour im jerbal kake ṃaantak āinwōt ke eṃōj an ektake kōjwōj ioon wāween kein, mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tūp in iọkwe, ilo adwōj eṃṃakūt ippān doon ilo wōt iaḷ in jake jepel eo. Iọkwe koṃ otemjej ro rej pojak im rej pojak ñan aer lale an Alele peḷḷọk ilo TV ko wōj kajjojo ipeḷaakin tiuti in. Bar juon alen ṃokta jān adwōj wōnṃaanḷọk ikōṇaan bōk iien in eṃṃan ilo etan Alele kab aolepen ri-jerbal ro wōj ie ñan ami wōj karuwainene jabdewōt ro rej pād iturin TV ko ilo jọteen in rainin ñan aer kobatok ippān program in ṃaanḷọk ilo an naaj program in ṃakūtkūt ilo TV ko nejimi ak ioon mejatoto in. Ṃokta ikōṇaan kōjeḷāik koṃ bwe program in enaaj oktakḷọk jidik jān program ko ilo wiik ko rej ilọk. Āinwōt ke jepojak bwe jen naaj lewōj ñan koṃ ainikien ri bwebwenato ro enaaj itok ṃokta jān jabōnkōnnaan eo an rainin. Kab part 2 ilo bwebwenato eo jān aelōñ in Wōja kōn kar Jebọrọ. Enaaj itok kiiō part eo ikijjien jibke, bwebwenato kōn jibke im an kar kōttōpar men in kōttōpar ko Jebọrọ ear leḷọk bwe en kōttōpari im bōkitok ñan ippān. Juon naaj bwebwenato eo bwe an kabwilōñlōñ. Kōn men in program in ej rōjañ jabdewōt ro rej pād iturin TV ko ñan aer likatōttōt ilo iien in im naaj baj lale wāween an naaj eṃṃakūt ikkure kein wōj me jej ba kaki ijin ilo TV ko nejimi. Ekwe kiiō ñan adwōj wōnṃaanḷọk wōt im naaj bwilik ṃaan program in ad, jenaaj aluje ikkure eo jān ḷadik in Aur im ear kōṃṃani ilo Lutok Kobban Alele, 84 eo, ilo gymnasium eṇ an Marshall Islands High School. Jouj im raak ṃaan wōj ṃōk im lukkuun kalimjeke ak lale. Ilo iien in kiiō, jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ḷadik ro wōj nejid jān aelōñ in Aur. Āinwōt ad wōj kar kobaḷọk ippāer im lo wāween ṃakūtkūt ko raar kōṃṃani ak kakjoñjoñ in ikkure eo aer ear waḷọk ilo TV ko nejid jọteen in. Ejjeḷọk men eo jemaroñ in ba eḷaññe jej jab leḷọk naan in kaṃṃoolol kōn ikkure eṃṃanṃōn ko raar bōkitok im kaluje kōjwōj ilo TV kein wōj nejid kajjojo ipeḷaakin tiuti in. Kiiō Alele program ekōṇaan kōṃṃane jet kōjjeḷā ñan jabdewōt ro tōllọkier, ak eṃṃanḷọk ñe jej ba ro rej aikuji bwe kōjjeḷā in en ilọk ñan ippāer. Ñan jabdewōt armej ro me eitok limoier in ebbōk aer kājet ko me program in ej waḷọk ie aolep Juje in wiik otemjej. Ekwe program in ej kōjeḷāik koṃ ak Alele eo ke men kein repojak aolep im ededeḷọk ṇa ilo Alele. Eḷaññe kwōkōṇaan ebbōk aṃ ñan indeeo, ekwe jouj im baj ajādik tok ṃōk. Ak eḷaññe kwōkōṇaan ebbōk bwe kwōn alwōji 24 awa, im bar kōjepḷaaki tok aolep iaḷ in anemkwōj kein repād ippaṃ, eḷaññe kwōj jab itok naaj aṃ jerata eo. Ekwe kiiō jenaaj likūt kōjjeḷā in im itok ñan ad roñjake juon al eo ebwe an naaj eṃṃan peḷḷọkin jān jeran al eo ilo aelōñ in Wūjae kaṇ. Jouj im baj roñjake ṃōk im lale wāween aer ṃakūtkūt kake. Ilo iien in kiiō, eñin Alele program ilo TV ko nejimi ipeḷaakin Teutein ebar alikkar ilo jọteen in rainin. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan bōk iien in kiiō im lewōj naan in karuwainene jān program in ñan jabdewōt ro rej pād iturin TV ko nejier im lale ṃakūtkūt kein renaaj waḷọk ilo jọteen in rainin. Ṃokta ikōṇaan kōmeḷeḷeik kōjwōj ikijjien jidikdik oktak ko renaaj waḷọk ilo program ko an Alele ilo wiik in. Āinwōt ke elōñ kajjitōk ko raar itok ikijjien bwebwenato eo ear waḷọk jān jeran ikkure eo jān aelōñ in Wōja ikijjien wōt bwebwenato an Lōktañūr kab Ḷōṃaro Nejin. Elōñ armej raar kanooj kōṇaan meḷeḷe kōn eṃṃakūtkūt ko ilo kar an waḷọk bwebwenato in. Innām ilo wiik in jenaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe jen likḷọke part eo kein karuo ikijjien mour an jibukwe kab Irooj Ḷapḷap Jebrọ ejja ilo aelōñ in Wōja wōt. Jenaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ ak program in enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ ikijjien mour eo jibukwe kab Jebrọ eo raar mour kake ioon Wōja, aelōñ in Aelōñḷapḷap, ikijjien an kar Jebrọ kōṃakūtkūt jibukwe ñan an jibwetok men ko raorōk iturin lañ. Āinwōt ami naaj lo ilo program in ñe enaaj ijjino im wōnṃaanḷọk. Eḷap ad aikuji bwe jen kōmeḷeḷeiki kōn men in program in enaaj kajjioñ kabūruon ro raar letok kajjitōk ko aer ikijjien wōt jameḷeḷe ko ilo ikkure eo ḷọk ñan an lukkuun etal ñan poolol in adwōj meḷeḷe kōn ṃakūtkūt kein ilo bwebwenato kein eḷap aer aorōk im rej ṃweien laḷ in ad. Āinwōt adwōj jiṃor jeḷā bwe bwebwenato in Jebrọ im jibukwe ej juon bwebwenato eo ebwe an kwaḷọk im kōmeḷeḷeik elōñ meḷeḷe ko kab ukoktak ko ikijjien mour. Ilo pokake an armej ikijjien irooj ro aer, utiej im kokomaak an irooj ro, im pokake eo an armej ikijjien aer kōjekdọọn aer mej jān wōt jilōk ko an irooj ro, koṃ naaj lo peḷḷọkier ilo wāween an kar jibukwe ṃakūtkūt. Ke Jebrọ ear jitōñe bwe en bōktok men kein jilu, jaroñ, jaurur, kab kōto eo. Bwebwenato in ej juon eo eḷap im ekabwilōñlōñ. Kōn men in program in ej rōjañ eok bwe kwōn jouj im pād wōt iturin TV eo nejiṃ ṃōk im kab lale an naaj jino peḷḷọk. Ekwe kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān meḷeḷe jidik in kab oktak jidik in program in ear kōmeḷeḷeik jabdewōt ri lale im jenaaj itok kiiō ñan ad lale juon ikkure jān aelōñ in Aur. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran ikkure eo jān aelōñ in Aur, āinwōt adwōj kar lo wāween ṃakūtkūt ko raar kōṃṃani. Im jenaaj kiiō itok bwe jen wōnṃae ri bwebwenato eo ad me epād ioon mejatoto in kiiō im enaaj waḷọk ilo TV ko nejimi, ri bwebwenato ḷapḷap eo adwōj ilo laḷ in ad, Mister Aranto Lobo, inaaj leḷọk iien in kiiō ñan e. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Aranto Lobo, āinwōt adwōj kar lo bwebwenato eo ear likḷọk ilo TV ko nejid. Im jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan e. Im jenaaj kōjeḷāik koṃ ikijjien wōt ukoktak dikdik kein ke Ainikien ri bwebwenato ro ejāmin wanlōñtak, ak jenaaj roñjake ilo wiik in laḷ eḷaññe eṃṃan, ak ilo iien in ejāmin waḷọk. Ak ilo iien in kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt bwe jen roñjake juon al jān jeran al eo ilo Ujae. Im eḷaññe enaaj jeṃḷọk al in, ekwe jouj naaj itok kiiō ñan adwōj lale bwebwenato eo im jabōn kōnono eo ej waḷọk jān. Et. Jej leḷọk kiiō ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Aranto Lobo eo ear bōktok bwebwenato eo im kalōkjoj ilo jọteen in rainin. Kiiō ilo ukoktak jidikdik kein ilo program in me jaar kwaḷọki, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajuon ainikien ri bwebwenato. O, jet. Bar jino eo. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan Mister Aranto Lobo, ri bwebwenato eo ear jarjar im waḷọk ilo TV ko nejid ilo iien in. Im ekkar ñan ukoktak dikdik kein wōj ilo program in jaar likḷọk jinoin, enaaj ejjeḷọk jabōn kōnnaan jenaaj roñjake ilo jọteen in rainin. Bōtaab ṃokta jān adwōj naaj wōnṃaanḷọk im lo ṃakūtkūt ko ikijjien ikkure eo ak theater eo, jenaaj leḷọk iien in ñan juon jeran al jān aelōñ in Ujae ṃōk bwe ren bōktok ate juon al eo ñan adwōj roñjake ṃokta jān ad aluje theater eo enaaj waḷọk. Jej itok kiiō bwe jen aluje theater eo jān Wōja Aelōñḷapḷap. Ilo iien in kiiō ke jeran ikkure eo jān Wōja rej pojak bwe ren kwaḷọk ñan kōjwōj im kalōkjoj ikijjien bwebwenato in mour an jibukwe. Jouj im lale ṃōk. Kiiō jej itok bwe jen aluje ikkure eo jān Wōja eo im ej kōn mour an jibukwe im jeran ikkure eo jān Wōja raar bōktok im naaj kalōkjoj ilo iien in. Jouj im lale ṃōk. Naaj bōjrak jidik im bar wōnṃaanḷọk wōt ilo men ko jet ke. Ej ba, ñe eṃōj aō riiti, bōjrak jidik im bar wōnṃaanḷọk wōt. Iien in kiiō ej iien eo ear jerak inej eo jān Wōja in pukot ta meram eo ej romromtok ioon aeañ in Aelōñḷapḷap ilo ānen rej ba Mejajok. Ālikin jilu alin aer jerak, im an jabdewōt kōjerak inej in ear make uwe ilo inej eo im pukpukot ta unin an meram eo waḷọktok. An jabdewōt ektake lenkaro kab rupik eo an jān āne eo, ānen doul im jittoḷọk kake ñan Wōja. Ilo trip in ke rej jerak im itoḷọk, jabdewōt ear joḷọk liṃarein jān wa eo an kōn aer kar ettoon wōt im kattoon wa in. Jibukwe ear ain kōrā rein im ektake er ṇa ippān. Juon kien jān jabdewōt kōn pile ajin ṃweo iṃōn ñan aolep kōrā ioon aelōñ in Wōja eṇ. Naan eo ñan jibukwe jān irooj ḷapḷap jabdewōt bwe lenkaro kab leo rupik eo an erro en kōṃṃan kuṇaerro maañ kobaḷọk ippān kōrā ro wōj ilo aelōñ eṇ. Iien in ear maat maañ jān lenkaro im maañ eṇ an lenkaro ej meḷeḷein maañ eṇ ebūrōrō. Ilo iien in koṃij loe jibukwe tallōñ im kajjojo maañ, maañ ṇe ebūrere āinwōt an kar maat maañ jān kōrā eo ippān. Ilo iien in koṃij lo an kōrā in wākar ajin ṃōn jabdewōt, ear jab tōprak jerbal eo an kōn aerro irire im pewan ijaje ko an, kōn men in erro ar jab kaṃōj aerro jerbal, aerro ar jepḷaak ñan ṃweo ṃweirro. Ejjab etto ear ilọk juon kien ḷapḷap jān jabdewōt ñan jibukwe bwe en ilān pukpukot tok jarom eo ikeim ilañ eañ. Juon in kien ebwe an pen. Ke jarom eo ear itaaktok, jabdewōt ear bar kōjerbal jibukwe bwe en jibadek jourur eo ikeim ilañ rōk im bar bōktok. Bar juon in kien ebwe an pen ñan jibukwe. Āliktata jabdewōt ear order-e jibukwe bwe en jerak in jibwetok kōto in. Ilo iien in, jibukwe ear jañ, kōrā eo ippān ear jañti, im erro ar jañti doon, āinwōt an jibukwe meḷeḷe ke ejāmin bwilin bar jepḷaaktok. Ilo iien in kiiō, koṃij loe jibukwe ejjeḷọk rōk ipeḷaakin laḷ in, im pukpukot kōto eo eḷak ilān jibwe ṇae tuiōñ, ekātok ṇae rōk, eḷak ilān jibwe ṇae rōk, ekātoḷọk ṇae kipilōñ. Trip in juon trip epen im jibukwe ear jab tōpar kōto eo ṃae iien eo, ear jorrāān im peḷọk im eotikḷọk ilo aelōñ in Iep. Ke ej eotikḷọk ilo Iep, irooj Rilik ear kōṃṃane juon kien bwe ren uṃwini im kane. Im jibukwe ear mej ilo aelōñ in Iep. Ālikin an kar kōttōpar kōto eo, ke ej rọọltok ñan Aelōñḷapḷap ilo Wōja, ear itok wōt kōn ānbwinnin ak an eṃōj aer kane ilo āne in Ijip, ate ilo āne in Iep. Eñin ej jeṃḷọkin program eo jej ar ṃōrjake ilo jọteen in, im ebwe ad wōj bwilōñ kake. Ñan bōktok jeṃḷọkin program in, bar jino, bar jino. Eñin ej jeṃḷọkin program eo jej ar loe kōn jibukwe. Juon program eo ebwe an kabwilōñlōñ ñan kōj. Ñan bōktok jeṃḷọkin program in ad, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej. Bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk, naaj ilo jotaan, 8 awa 49. Ej baj ḷap wōt ak kōṇaan meḷọkḷọk men in ḷọk bar kune ṃōk. Eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program eo ad ilo jọteen in rainin. Kiiō ñan bōktok jeṃḷọkin program in ad, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej. Bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk, ilo naaj jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa, ilo jota, Alele program ioon mejatoto, enaaj pād ioon mejatoto in, im āinwōt an kar waḷọk ilo jọteen in rainin. Ad naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk pija ko wōj jaar lo ilo jinoin ṃakūtkūt in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in. Im kōn an jipañ kab kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad wōj, eo im jej pedped im aunwōḷā ioon, im jeraaṃṃan ikijjien men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in jake jebōl eo. Ejjab eṃṃan. Eñin jeṃḷọkin program eo ilo jọteen in rainin. Ñan bōktok jeṃḷọkin program eo. Ñan ad bōktok jeṃḷọkin program in. Aikuj ba ñan. Eñin jeṃḷọkin program eo ilo jọteen in rainin. Ñan bōktok jeṃḷọkin program in, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jen kiiō im wōnṃaanḷọk ilo naaj jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa ilo jota, Alele program ioon mejatoto enaaj pād ioon mejatoto in im āinwōt an kar waḷọk ilo jọteen in rainin. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk pija ko wōj an im āinwōt ad kar loi ilo program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, eo ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in, im kōn an jipañ im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo adwōj, eo im ej aunwōḷāik kōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ, ilo iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej. Eñin Alele program ilo TV ko nejimi ilo peḷaakin Mājro in ebar ṃōj an ḷeoretok mejatoto in ilo jọteen in rainin. Program in ej rōjañ jabdewōt ro rej pād iturin TV ko nejier kiiō ñan aer jojok kōjparok ilo aer alwōj im lale wāween ṃakūtkūt kein rekāāl renaaj waḷọk ilo program in an jọteen in. Ilo program in enaaj lōñ ikkure ko im al ko, enaaj wōr turn back the clock ñan 100 im 1000 iiō ḷọk jān rainin, ñan adwōj roñjake jabōnkōnnaan, ewōr ainikien ri bwebwenato, im ebar āinwōt lōñ ri kkure jān district ko jet ipeḷaakin Trust Territory in renaaj waḷọk ilo mejatoto in jọteen in. Kōn men in program in ej rōjañ jabdewōt ri lale ipeḷaakin Mājro in ilo TV ko kajjojo ñan amiwōj jouj im pād ippān program in kiiō āinwōt ke ededeḷọk an pād ioon mejatoto in. Enaaj aṃ jerata eo eḷaññe kwōjako jān ibuñtok eo an jọteen in eo me kwōnaaj bōk eḷap meḷeḷe im lo elōñ men ko kwaar jab loi ṃokta, kwōnaaj loi kiiō. Eo kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad im inaaj kaalikkar ñan koṃ juon jeran robot eo im epojak kiiō ñan an jeḷḷọk ilowaan TV ko nejimi. Jouj im lale ṃōk wāween aer ṃakūtkūt ilo iien in. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Eñin Alele program epād ilo TV ko nejimi ilo jepḷeḷe ko ipeḷaakin Mājro in. Jenaaj wōnṃaanḷọk ilo iien in āinwōt ami loe kiiō ilo TV ko nejimi wōj kajjojo bwe jen roñjake elōñ wāween ko repojak im eṃōj an program in kōpooji ñan an likḷọki ioon mejatoto in ilo jọteen in. Koṃ naaj roñjake ainikien al ko, bwebwenato ko, jabōnkōnnaan ko, ikkure ko, im jet eṃṃakūt rekāāl raar itok jān aelōñ kaṇe ipeḷaakin Pacific in koṃ naaj loi ilo jọteen in. Im eḷaptata, jenaaj turn back the clock ñan 100 im 1000 iiō ḷọk jān rainin ñan ad roñjake juon jabōnkōnnaan eo im ebwe an naaj ikōṃōjṃōj enaaj waḷọk ñan koṃ ilo program in. Kiiō jen kajjioñ ṃōk itok ñan ad lale men eo ṃoktata ej bwilik ṃaan program in ej juon jeran robot eo im ekabwilōñlōñ im ebwe an eṃṃan aer ikkure eo ear kōṃṃane ikkure in an ilo Lutōk Kobban Alele 84 ilo gymnasium an Ṃajeḷ Island High School. Jouj im jijet ṃōk im baj lale wāween an ḷadik rein jerbale. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran robot eo im raar kwaḷọk kilen ikkure eo aer im jouj ad loe ilo TV ko nejid kajjojo. Ejjeḷọk ad kajjitōk kake bwe jouj aolepem meḷeḷe ke ikkure eo ej juon eo ebwe an kabwilōñlōñ im eṃṃan adwōj kar lale peḷḷọkin. Kiiō jenaaj Wōnṃaanḷọk wōt im itok ñan kōjjeḷā eo epojak ñan iien in im Alele ear kōpooj ñan an lewōj ñan ro otemjej tōllọk ier. Ak eṃṃanḷọk ñe jej ba aolep armej ro rej pād iturin TV ko ke āinwōt ke juon kōjjeḷā ebwe an aorōk im ebarāinwōt eṃṃan ñan koṃ otemjej. Eñin kōjjeḷā eo Alele enaaj āliji āinwōt an kar bar kwaḷọk ilo iien ko remootḷọk bwe aolepen pija ko raar waḷọk ilo program in ilo wiik ko reṃōj aer eḷḷā, ededeḷọk aer kōpooji. Kwōmaroñ itok kiiō ñan Alele eo im bōki ñan aṃ alwōji im bar kōjepḷaaktok ke ta, bōki bwe en aṃ make ke. Aolep men kein ruo ṃwiin epojak in lewōj ñan eok im kajubūruoṃ kaki eḷaññe kwe eo kwōj aikuji. Kiiō jej kōjatdikdik bwe kōjjeḷā in ebwe ami meḷeḷe kake āinwōt ke elōñ alen likḷọk e. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō im kajjioñ ṃōk bōktok juon ainikien al eo im enaaj peḷḷọk jān Island Boys eo me ear kōṃṃan ilo Lutōk Kobban Alele 2024. Jouj im baj lale ṃōk wāween aer kōṃakūtkūt peier ilo kōjañjañ kein im roñjake peḷḷọkin al in. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān Island Boys kōn al ko jaar roñjaki kab wāween ṃakūtkūt ko aer raar kōpeḷḷọki ioon mejatoto in kiiō. Aolep men kein raar jarjartok jān Lutōk Kobban Alele 2024. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj itok bwe jen kōjepḷaak awa in ad ṃōk ñan bukwi im taujin iiō likḷọk jān rainin ñan adwōj bōk ṃaantak juon jabōn kōnnaan eo im jenaaj pojak in roñjake āinwōt an kar program in kōpooje bwe jen roñjake ilo iien in program in ej peḷḷọk ilo TV ko nejimi. Jej kiiō roñjake jabōn kōnnaan eo ebwe an aorōk im ḷap peḷaakin eo im ej title in Ju Ioon Moñ. Ikōṇaan bar āliji ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im lukkuun katak kake. Jabōn kōnnaan in kiiō epojak ñan adwōj roñjake im katak kake ej Ju Ioon Moñ. Ruo in naan ak jilu rej kōmeḷeḷeik meḷeḷein naan in. Ju ej jutak, ioon, ekwe jejeḷā ta in ioon, im moñ, moñin juon armej. Eḷaññe jej kaiuuk naan in eo im ebwe an kaamijak adwōj naaj loe meḷeḷein kab roñjake, jutak ioon bōran juon armej ak ju ioon moñin an juon armej. Jabōn kōnnaan in ear jarjar jān taujin iiō likḷọk jān rainin. Ta meḷeḷein an kar rūtto ro likūt naan in ilo juon wāween eo epen meḷeḷe kake? Jutak ioon moñin juon armej, ejjeḷọk armej eṇ emaroñ kōṃṃane rainin. Jabōn kōnnaan in ear waḷọk bwe en jerbal wōt ilo iaḷ in kōnono ñe ruo armej rej kōnono ippān doon. Jelukkuun jeḷā bwe armej ro rej kōnono ippān doon erro ban jutak ioon moñin doon, bōtaab ilo kōnono renaaj ju ioon moñin doon joñan wōt aer maroñ. Meḷeḷein, naan ko reḷḷap im ren kar jab kōjerbali im kwaḷọki, renaaj kōjerbali ilo iien eo me naan in ej bōk jikin ie. Bwe naan in ju ioon moñ ej meḷeḷein lu juon armej im jab kadikdik. Kato jān jeran ilo jabdewōt kain kōnono. Ejako kōmmaanwa, ejako iọkwe, ejako naan ko jet me rej pedped im aunwōḷāik jouj im iọkwe, epād wōt inepata ko reḷḷap, matōrtōr, im men ko āinḷọk wōt. Kiiō, jej kōṃṃane juon waanjoñak. Eḷaññe baj ruo jemjein jemjatin, erro ar akwāāl ippān doon im etal im eurur kōtaerro, ak eḷap an pok, ekwe iien eṇ erro ej kōnono ñan doon ilo iaḷ in ju ioon moñin doon. Naan ko reḷḷap im rej ṃwijkake naaj kōtaan eo aerro, renaaj jarjar ilo iien eṇ. Men in ej jeḷā an rūtto ro ad im ej ṃantin kōnono ilo iien ñe ej poktak būruon armej. Naan eo in, ju ioon moñ. Jekōṇaan kōmeḷeḷeiki bwe ro redikḷọk ilo epepen ṇe ej pedotok kab rainin ro redik im rej pād ippād ilo baaṃle ko ad, jej aikuj kōmeḷeḷeik er bwe eḷaññe rej deḷọñ ilo inepata, ren jouj im jojo kōjparok im jab raakḷọk ñan tōre eo elim im poktak im enaaj tōpar joñan in ju ioon moñ. Bwe juon armej emaroñ in jab kōnono ta ko enaaj ukōt ainikien armej eo juon kaki, ak armej eo eḷap an rup būruon im inepata, enaaj ektuwe aolep naan jān lọñiin, naan ko rejekkar bwe ren kar waḷọk, im ejekkar bwe en kar kōnono kaki ñan armej eo juon kōn wōt inepata. Ilo wāween in, ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, jej jeḷā bwe meram eo ilo iọkwe, kōmmaan wa, kab naan ko jet jouj im men ko āierḷọk wōt, raolep im ṃwijkōk ilo tōre in ruo armej ro rej ju ioon mañon doon. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe ilo an kōmeḷeḷeiki im ilo an lōñ ro reddik rej pād iturin TV ko im lale tōn pāktōkḷọk in an program in, renaaj kanooj kaorōke im bōke bwe en ṃweier eṃool im aer waan keemem kōnke rainin jej meḷeḷe bwe aolep kōtaan ko wōj rerup ilo ṃantin Ṃajeḷ, itok wōt jān errāertok in iien kab ukoktak in ṃanit raan kein. Kiiō rainin ekkā an waḷọk ju ioon mañon armej. Jej lo ad kōṃṃane ilo kōnono ko, ilo ad wōj liaakḷọk doon ñan jikin ekajet ko, ilo ad wōj kowādoñe doon im bōk mour an doon, im ilo ad wōj jab keakake rūtiej ro ad in kōnono ñan er kōn naan ko reddo, im men ko elōñ wāweenḷọk wōt kein. Kar ṃantin Ṃajeḷ eo, ewōr juon naan eo ej kouk armej, kōtaan armej jān doon. Bwe eḷaññe kwe kwōj pād ilo line ko ilaḷ, kwōj jab aikuj kōnono ko reutiej ñan ro ilōñ. Etan naan eṇ likajokjok. Rainin eṃōj an rup im jako. Kōj jej kōnono ñan doon kiiō ilo meram in ju ioon mañ, im kōnono ñan jabdewōt ro jeid im jatid, ro reutiej jān kōj, aḷap ro ad, ro rej kannem armej ilo nukwi ko ad, kōn naan ko ren kar jab roñ. Ej uwaanḷọk wōt naan in jej katak kake ilo jọteen in, ke ej ju ioon mañ. Kōn men in program in ej itok limoin bwe en kwaḷọk kain naan rot in. Bwe ilo ami jijet iturin TV ko nejimi im roñjake ak aluje, koṃij aikuj bōki bwe en ami waan keemem. Im en ad wōj, āinwōt ke jabōn kōnnaan kein jej jab kwaḷọk iwōj jān tōre in, im ejjab men ko ṃweien rainin, ak jej nōōritok jān bukwi im taujin iiō likḷọk jān rainin. Kar ko ṃweien rūtto ro ad kein, im ko kōbwebweien jeḷā ko aer, ej aer kein wōt. Kōn men in, Alele program ilo TV ko ipeḷaakin tiutin kab Mājro in, ej rōjañ eok ñan aṃ bōk naan in bwe en ṃweiōṃ. Ju ioon mañ, kwōn keememej bwe eḷaññe kwōnaaj inepata ippān ro rerūttoḷọk jān eok, kōnono ñan er ilo mera im en wōr joñak āinwōt aṃ jeḷā ke kwe kōttā jān ro reutiej. Koṃwin jab pokake inepata ko ami rej urur āinwōt kijeek im eṃṃakūt āinwōt kōto ko eḷap añier ilo jidik wōt iien. Jidik iien rejako. Koṃij aikuj me ami wōd im kanooj pād ilo kōtōmḷap, mour in kōtōmḷap im jeḷā ta eo kwōj kōṃṃane im kwōpojak in eṃṃakūt ñan e kab kwōpojak in ba. Eḷaññe jab, innām kwōnaaj kōnono ilo level in ju ioon mañ im meram in naan in enaaj tōrañ eok im kwōjāmin errā tiōṃ ak naan ko rej diwōjḷọk jān lọñiṃ. Ekwe aṃ pepe ak keememej bwe Alele ej rōjañ eok bwe lọñiṃ enaaj ṃan eok juon iien eḷaññe kwōj jab bōjrak im kōḷmānḷọkjeṇ ta wāween kōnono. Naan ko rej diwōjḷọk ren jab ḷōttōrañ im ḷajuur jān joñak eo kwō pād ie kōn maroñ eo aṃ. Eñin naan eo jej kar kōṇaan roñjake im program in ekar kōpooje ñan jọteen in rainin. Naan ṇe ikōṇaan bar āliji ṃokta jān ad eḷḷā jāne ñan ro reddik eḷaptata, naan eo in ju ioon mañ. Meḷeḷein, kōnono ñan juon armej kōn naan ko reddo im āinwōt ñe kwaar jutak ioon mañūn. O ro rej alwōj ilo jọteen in im rej kab roñjake naan in, jouj im ilọk jāne im jab kōnono āinwōt. Bwe naan ko jān lọd im ḷōmṇak ko ilo būruod rej aikuj erreo ilo iaḷ in kōnono im jouj ñan doon im iọkwe foundation ṇe ad wōj ilo Ṃajeḷ in. Ekwe jenaaj kaṃōj ad wōj roñjake naan in ju ioon mañ im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ñan ad bōktok juon jeran ikkure eo im Ear bar waḷọk ejja ilo 84 Lutōk Kobban Alele eo wōt. Ak jar in ej juon group jān aelōñ in Ruk kaṇe raar kōjekdọọn Ṃaelōñlōñ ṇe im Metoḷapḷap ṇe im jibadektok kōj kōn jetōb in Kūrijṃōj ñan aer kwaḷọk jidikdik in ṃōttan ṃakūtkūt ko aer ilo tōre eṇ rej kautiej Kūrijṃōj. Jouj im baj likatōttōt ṃōk im lale. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran al eo jān Island Boys kōn al eo jej ar loe kab wāween ṃakūtkūt ko aer ke raar kōṃṃani ilo tōre ṇe ekar Lutōk Kobban Alele 84. Im kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im naaj kōjepḷaak awa in ad ñan bukwi im taujin iiō likḷọkjeṇ rainin ñan ad wōj bōktok juon iaan jabōn kōnnaan ko ebwe an ḷap im depakpak im roñjake ilo jọteen in ak lale. Naan eo jepojak in lale wāween kōnono kake ilo jọteen in ej juon moñ. Naan in juon moñ ebwe an ḷap im depakpak barāinwōt pen meḷeḷein. Ilo ad naaj kōmeḷeḷeiki bwe en pidodo ñan ro reddikḷọk aer meḷeḷe repeltak in naan in, inaaj tipdiki ilo jilu wāween. Nōṃba 1, ju, eo kein karuo, ioon, im eo kein kajilu, moñ. Naan kein ju ej jutak, ioon, ioon bōran juon armej. Āinwōt ke ej ba ju ioon moñ. Jekdik jeḷā bwe jutak ioon juon bōran armej ejeja im ejjeḷọk rainin. Jej jañin loe an wōr juon armej ej jutak ioon bōran juon armej. Eṃool. Ijoke naan in ju ioon moñ ekkar ñan rūtto ro ad ear waḷọk bwe en pedped im waḷọk ioon kōnono ko aer ñan doon, eḷaññe rej kōnono in jemjein jemjatin, jemnukun im jemdoon ilo tōre in kōbouwi ko aer. Ikōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ, eḷaptata ñan ro reddik, bwe naan in ju ioon moñ ej bōktok juon mejatoto eo ebwe an nana, eo im ejako meram in iọkwe, kōmmaanwa, im jouj kab naan ko jet me rej aō in waḷāik naan in iọkwe. Epād wōt inepata, matōrtōr, juunṃaad, im naan ko renana repojak ñan aer jarjar ilo tōre in ju ioon moñ. Naan in ju ioon moñ ej jerbal wōt ippān ruo armej. Eḷaññe rej kōbouwi, emaroñ jemjein jemjatin, jemdoon, ak jemnukun, ak kōj ñan irooj ro ad, kōj ñan aḷap ro ad, bōtaab ilo iien in jej kōbouwi im erup būruod, eṃōj ad meḷọkḷọk ia ko jepād ie, ta kadkadid kab utiej ko ad. Ijellọkin ad maroñ petak lọñiid ñan ro reutiejḷọk kōn naan ko rejekkar bwe ren kar waḷọk, im naan ko rejekkar bwe ren kar roñ. Aet ke jokwaḷọki, ekwe kōn ke tōre eṇ ejerbal matōrtōr eṇ eḷaptata, im iien eṇ edeḷọñ mejatoto in ju ioon moñ, im jej watōke iien eṇ jej ju ioon moñ in armej raṇ ejekkar bwe jen kar kōnonoḷọk ñan er joñan wōt. Āinwōt ke ikar kwaḷọk ilo jet minit remootḷọk, ju ioon moñ in āinwōt ñe kwōj jutak ioon juon moñ in armej. Kadek ṃōk ippān program in bwe kobatok ṃōk im kadeke, kwōmaroñ ke jutak ioon moñ in juon irooj ak aḷap, aḷap eo aṃ? Ilo ṃool kwōban, ak ilo iaḷ in kōnono, ekwe kwōmaroñ. Eḷaññe ej rup būruōṃ im kwōj obrak kōn inepata. Eñin meḷeḷein naan in ju ioon moñ. Naan in ejjab juon naan eṃṃan. Erupe juon naan ebwe an ḷap, eo im ekōn aō in waḷāik kōjwōj im ej ekkejaak ippān iọkwe, kōmmaanwa, meanwōd, jouj, eo naan eo likajokjok. Likajokjok ej kouk kōj ri-utiej im ri-ettā jān doon. Bwe kwōn jeḷā likajokjok eo ikōtaṃ kab ikōtaan ro reutiejḷọk jān eok. Bwe toon wōt an naan in kouk kōj, ej barāinwōt kōmeḷeḷeik kōj ke jej jab maroñ kōnono ioon aḷap ro ad, ioon irooj ro ad, ioon ro jined im jemed, ioon ro jeid, eḷaññe kōj armej ro rediktata. Ewōr rule in kōnono im ewōr joñan kōnono. Ijoke, ilo iien eṇ me ej waḷọk trouble im inepata reḷḷap im kōṃakūt armej im pād ilo būruon armej, ekwe meram in juon meñ ej jerbal im jej jab kea ta eo jej kōṃṃane. Ilo kōmālōt im kōnono kake, kwōmaroñ ba, joñan an ḷap aō kōnono ñan e, iar juon meñun. A iar kadeḷọk mejān. Naan kein ruo rej uwaer juon. Kwōban kade mejān juon armej kōn dekā, ak kōn kōnono kwōmaroñ. Kwōban jutak ioon juon bōran armej, ak kōn kōnono āinwōt ñe kwaar. Men kein rej uwaer juon im reban jepel jān doon ilo meḷeḷeier. Juon meñun juon armej, kab kadeḷọk mejān juon armej. Ekwe eñin naan eo jej bōktok bwe jen roñjake im ṃokta jān ad wōj naaj eḷḷe jān naan in. Alele ej rōjañ jabdewōt armej eḷaptata ñan ro reddik bwe jen bōk naan in bwe enaaj waan keememien ṃweied. Āinwōt ke ej jarjar tok jān lowaan alele in ad. Im jej ṇoor tok jān bukwi im taujin iiō ḷọk jān rainin bwe jen katak kake kar jekjekin jeḷā eo an rūtto ro ad. Ilo iaḷ in kōnono, rekōn kwaḷọk naan in bwe ren jab kōjerbale. Naan in ejjab kajoor ḷọk jān likajokjok eo ikōtaarro, bwe eḷaññe enaaj rup likajokjok in, ekwe kwōnaaj juon meñū ñe ekar jekkar, a inaaj juon meñū jekdọọn ñe ekar jekkar. Im Alele ej rōjañ ro reddikḷọk bwe ilo jọteen in, eḷaññe koṃij loe, koṃwin jouj im bōk naan in im likūti bwe en aṃ waan keememien ṃweiōṃ eaorōk, āinwōt ke ilo rainin erup kōtaad wōj ilo iaḷ in kōnono, ilo iaḷ in kautiej, im ilo iaḷ in pād kōtōmḷap. Itok jān an errāertok iien ko ejjab kar ad, im ukoktak in ṃanit ko ejjab kar ad, rerupi aolepen men kein wōj kōbwebweied. Āinwōt rainin, kwōmaroñ juon meñin irooj ro aṃ, āinwōt ke kar etto kwōban. Rainin kwōmaroñ juon meñun aḷap eo aṃ, kar etto kwōjamin. Rainin kwōmaroñ juon meñun ro rerūtto jān eok im meḷọkḷọk ke kwe armej pata ilo baaṃle eo. Tok jān ukoktak in ṃanit kab errāertok in iien ṇe an raan kein. Kōn men in, program in ej rōjañ jabdewōt ro rej lo wāween kōnono kake im roñ peḷḷọkin, eḷaptata ñan ro reddik, jiroñ im likao ro kab ajri ro, bwe koṃwin jouj im bōk naan in ej jarjar tok jān lowaan Alele eo bwe en ami ijuun tōl im waan keemem ilo tōre in kwōj rūttoḷọk bwe kwōn jeḷā kwōpād ia ilo mour im ewi wāween aṃ maroñ kōnono ñan ro dien kōnono ñan er ak dien aer roñjake ta eo kwōj ba. Keememej bwe naan ko rej diwōjḷọk jān lọñiṃ, eḷaññe renaaj ḷajuur, renaaj ṃan eok juon iien. Ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad. Kōn men in program in ṃokta jān an jijetḷọk jān naan in kab ad wōj, ej rōjañ jabdewōt ro reddik bwe koṃwin jouj im bōk naan in im jouj im kōjparoki. Jab wakeḷọk bwe ej ṃweied jān aḷap ro ad ilo iaḷ in kōnono. Kiiō enaaj jeṃḷọk an program in kōmeḷeḷeik naan in juon meñ, ak jenaaj itok kiiō bwe jen lo ṃakūtkūt in epojak kiiō in waḷọk jān juon group in Christmas eo ear eṃṃakūt tok jān aelōñ in Ruk ilo iiō eo ej ilọk, 85 eo, im kōṃṃane Christmas eo aer ilo Uliga Memorial Church im kwaḷọk wāween aer kaorōk im kautiej Christmas. Āinwōt ke ejjab kōj wōt in jej kautiej Christmas ak bar er ilo district kaṇ rej bar kautiej Christmas. Jouj im baj lale ṃōk wāween aer ṃakūtkūt kake. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jeran ikkure eo jān aelōñ in Ruk āinwōt ad wōj kar loe. Ikkure eo raar kōṃṃane ilo Christmas eo ej juon ikkure bwe an eṃṃan im kabwilōñlōñ. Kiiō ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk im roñjake jet kōnono ko raar pojak bwe ren waḷọk ikijjien bwebwenato jān ri bwebwenato ro ad, ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ Mister Tojar Tapto eo im program in ear kajjitōkini kōn jet jorrāān ko rej pād ilo aelōñ in Aur im kōkkōnonoiki ilo July in iiō ṇe 84 iiō eo in, im program in ear kobaḷọk ippān ri bwebwenato in ad wōj. Im kajjitōk in kōj ri jorrāān kaṇ ebwe aer buñbuñ ilo aelōñ in Aur. Jejjidiki er rej jeortok jān jormeto ṇe ikijjien bōke ṇe iaur me eaetok im ebuñbuñ. Kiiō Mister Tojar Tabto enaaj baj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im kajjioñ kwaḷọk ñan kōj ilo nemāmi in an kar program in kajjitōk in kōn jet iaan jorrāān kein. Jouj im baj lale ṃōk. Ekwe, eñeo kar jekjekin eo program eo koṃ ar lo im bwebwenato koṃ ar roñjaki jān ri bwebwenato eo adwōj ilo tōre eo Alele ear kajjitōkini. Im ejjeḷọk men eo program in naaj bar ba eḷapḷọk jān ami kar lo kōn mejami im meḷeḷe kaki wāween ṃakūtkūt ko wōj im kōnono ko an ri bwebwenato in. Kiiō jenaaj itok ṃōk bwe jen wōnṃaanḷọk jān ijin ñan adwōj. Joḷọk adwōj kar ṃōk ke jaar roñjake bwebwenato eo im lale. Ilo adwōj lale juon piit eo ebwe an kakijoñjoñ im kabwilōñlōñ. Ekar itok jān youth eo ilo Wulka ilo iiō ṇe 85. Baj jouj im lale ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kiiō ñan youth eo jān Wulka. Āinwōt adwōj kar lo piit kakijoñjoñ eo raar bōklōñtak im juon jaar aluje ilo iien in. Im kiiō ṃokta jān ad naaj itok ñan kepaaktok jeṃḷọkin program in adwōj im jej lale, jenaaj bar bōjrak ṃōk jidik im leḷọk iien in ñan kumi eo jān Ministry eo an Education iuṃwin tōl im oṇaake an Lee Mellan. Jekōṇaan bōktok er kiiō bwe ren bar kajjioñ ṃōk kaṃḷoik kōjwōj kōn juon ainikien al. Ṃōttan al ko raar likjarki ilo iien eo ekar lutōk kobban Alele iuṃwin Alele. Koṃ naaj baj jouj im lale ṃōk wāween aer ṃakūtkūt kōn al in kiiō. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol kiiō ñan Lajimma, kumi in me eto adwōj roñjake, me iuṃwin tōl im oṇaake an ḷeṇe rej ba Leander, kōn al ko wōj raar jarki kab wāween aer kar ṃakūtkūt kōj jaar loe. Eḷap ad kaṃṃoolol er im kiiō eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad. Ñan bōktok jeṃḷọkin program in kiiō, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jān kiiō im wōnṃaanḷọk naaj ilo jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa ilo jota, Alele program ioon mejatoto enaaj pād ioon mejatoto in im āinwōt an kar bar waḷọk ilo jọteen in rainin. Adwōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo ej sponsor e Alele kab aolepen program ko an. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo kōn an kar kōtḷọk pija ko wōj an im āinwōt adwōj kar loi ilo program in. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ilo program in an Alele. Im kōn jipañ ko relōñ im reḷḷap ikijjien an dāpij im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷāik kōjwōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tip in iọkwe, mour in utiej im buñbuñ ilo iaḷ in, jake jebōl eo.